Hato an shatkemen karri Israel yasha shipor hangni ke ei kapanja. Today, the mastermind of this day of sheer evil is no more. Yahya Sinwar is dead. Ladangi im batlong kibri ki bomshem layo ichngai ne puson ba ngisu bangin imsa hakani kasla parthai andrei hakitu kibri ki perkat bat ngam jeliu ba yala ka jong ka jingim bunsin kawanra yake ki bayo jing mentoi badonru hateng ka jingdu nong penban nabaya ka jingim jungi kibriu kadon hakakti jungi hi iwei pe iwei lakumno ban sensar kat bangi dang skutu yala de pangidei ki tamperu bat karukom long rukoman kacing yat lanti jongkane kajuk kabamanta nabapun sin khamtam itu kibriu kibabat ya ulakam sensar kijudon kibakwa bor raha syabab palat dakaba perkhat banlong kita kinong yalam kibahakli tam dakaba syukni bat syupni dakabor lengba kalenti kacing ya umsnam la kalong para marjan marpa parari bat wadru ban muslia ya kiput kisam jong kiwei pat kiri kabawan lampen ban syak jing syak bushun bat syak thong batru kabahab ban petri tang ban lait na kacing yap haba phai pat syaki benta jong kari Israel kababaro kawai ka perthei kitang sakhi ya kacing yale jongka persya bat ki kenhun leno Hamas hotis bat ka kenhun leno Hasbala manta kadang remba khamtam haki benta pedeng jongka Beirut hapo jongkari Lebanon nadu baki leno Hamas kilas dang ya ke jinglej hertma kensan ya kari Israel kata mensyemsnem hakaba kitei ki leno Hamas kilap penyap dusman ya bun ngut kiriu pajba jongkari Israel batru om tang kata handrei ki lara aboru ya ki babun ngut kiriu pajba baloi jong kate kari Israel dei lengba kate ka jingle riu klau ki leno Hamas kabala pensat sia ya Benjamin Netanyahu ubadai nong yalam kari Israel ubala ai sendon daka hukum ban hiartma ya ki leno Hamas syaki benta jongka Gaza Strip kabadai kawai neki jeka balas sensar daki Hamas hakba kalayo ban penyap ya bungut kitkot jongka kentup ya ki kridu jongki leno Hamas sakawai patka khobor ne jingtep kata menin kasngi nakalyang katat sipai jongka ri Israel baru na prime minister kila pentip pajba syaka perthai barok kawai bakilayo ban peniap sayo uwei pat unong yalam jongka seng Hamas kata uyaya Sinwar ubadai uwei nakibaladon menta kumno ban palej hartma ya kari Israel bat laingut giwei de hakaju kapor haki benta jongka saw kabadon hapo Gaza Strip laong balapan shisha ya kamet jung ya Sinwar hadin bakatrat ka koit ka kya kalale ya kabadon kam ban wardnya la kadain em kamet jung Sinwar kandiat syapang ka jingim jung ya Sinwar lakha ya Sinwar hakawai naki refugee camp kabasa daki breu bala syupoi wer naki wipat kiri haki benta jongka Khan Yunis kabadai kawai naki benta balong pedeng jongka Gaza hausnem syajar kandai spa nropuar hakaba hakatai kapor yaga Gaza las sensar dakari Egypt kabadai artat kasnem jongka jingyale tma habdeng kiri Arab bat kari Israel hakaba kari Israel kala job bat kari Egypt kala perkrat no naki benta jongka Gaza Strip hadin bau Sinwar ulahe alasan ularung no syaka kenhun jongki seng muslim hakaba hakatai ka kenhun jong ya Sinwar kala tau bat penmi shibun ki jingklumar hapo kari Israel kabala penlong ya kari Israel ban kemno ya Sinwar hausnem syajar kandai spa prapo kandai dakaba syarai set patok shi jingim handrei dai hadin arpusnem baula syak set patok batru omdon bapoi perkat mano ba Sinwar unsya pelaj sendon napo patok kata dai hausnem arhajar khatwei bakaladon ka jingya penbej
bat kaken hun leno Hamas bat karwi Israel bakin ya pelat markeliang ya kibala sya set patok handrei kaba kamsko tamula kalong baki Hamas kila pelat tang ya uwe ushipai karwi Israel ubala sya set haki Hamas hadu sansnem kenti kadba karwi Israel kala pelat hadu Syahajar arspa arpunyo ngut kileno Hamas napo kapatok hakaba uyaya sinwaru udai uwe nakibala syak pelat lang hakatai kapor hadin ba uyaya sinwar ulalat na patok ulah kelalong uwe nakinong yalamba kamsyak madu jong kaseng Hamas kibalas dang nengkong ya kajing tombor bat kabala purpat mentang syakiwe deki kunhun leno kibaya don bentalang bat ki Hamas om tang kata handrei mentah kelas dang ban pur saka jingele kawai kari ya kawai pat namar ka jingya don benta jongki nari bat kita iki kunhun seng leno